ib tsoom tub ntxhais hluas zoo nkauj zoo nraug, tsim txiaj thiab zoo tswv yim. Kuv yuav xav los nrog nej tsim kho lub neej no kom tsuas muaj tawg paj thiab txi txiv mus rau yav tom ntej. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsuas muaj ib tiam nkaus xwb, peb yuav tsum ua neeg tiag tiag, txhob dag. Thaum peb tuag, peb thiaj tsis khuv xim. Tsis tseem ceeb hais tias peb yuav ua neeg nyob ntev mus npaum li cas, kuj tsis tseem ceeb hais tias peb yuav ua neeg nyob tsawg hnub, tsawg hli, thiab pes tsawg xyoo ntxiv. Qhov tseem ceeb, peb yuav ua neeg nyob, yuav ua li cas thaum peb ob lub qhov muag qi nti lawm? Peb tseg yuav tau dab tsi ua puav pheej pov tseg rau tom qab? Koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias nyob rau hauv lub ntiaj teb no tsis muaj dab tsi hais tias tib neeg yuav ua tsis tau li. Tsuas yog tsis tau txog sij hawm tib neeg ua laib nkaus xwb. Yog koj muaj lub siab tiag tiag, muaj ib hnub twg kuv xav tias koj yuav tsum raws cuag koj lub hom phiaj thiab txoj kev npau suav nkaus xwb. Tej zaum tej toj roob hauv pes yuav quas koj, tab sis tej zaum tej toj roob hauv pes ntawd yuav yog ib thaj chaw suam yaj coj koj mus nyob rau qhov chaw siab tshaj txhua txhua leej txhua tus, yuav coj koj mus pom dav tshaj, pom deb tshaj luag lwm leej lwm tus. Kwv tij phooj ywg, tej zaum koj tsaug zog los tau ntau lub xyoo lawm. Koj zoo tas ntua li ib tug ntsuag xyoob npaj siab nyob rau hauv qab av yuav tshwm los rau saum yaj ceeb saum no, yuav los qhia ntiaj teb tib neeg paub nyob rau saum yaj ceeb no hais tias koj yog leej twg. Tab sis koj yog ib tug neeg tshaj lij, koj yuav tsum tau them nuj nqis xws li lub dag lub zog, lub fws nrog teev kua muag, los yog cev nqaij daim tawv nrog rau roj ntsha. Thaum koj sawv tsees mus koj tau ntog muaj yeej muaj swb, tiam sis vim koj txawj ntog, koj thiaj yuav loj hlob tiav txiv neej yawg li niaj hnub tam sim no. Thaum koj sawv tsees mus ua lawm, yuav muaj tus thuam koj, luag koj, cem koj, thiab tseem xam maj muaj tus los thaiv koj lub hom phiaj txoj hau kev. Tiam sis qhov ntawd thiaj ua rau koj muaj lub zog tshaj, txhawb lub zog rau koj, thiaj ua rau koj xyuam xim tshaj qhov qub. Thaum koj tsim tau, thaum koj ua tau lawm, nws thiaj muaj nuj nqis, luag thiaj ntshai koj, luag thiaj nyoo koj, thiab luag thiaj paub hais tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm tshaj lawv. Koj nco ntsoov hais li ntawd. Txhob quav ntsej cov neeg ruam hais, koj yuav tsum cuab pob ntseg rau cov neeg muaj peev xwm thiab nws ua dhau los lawm. Koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias koj zoo tas ntua li ib tug tsov laus tswj ib koog zoov ntsuab. Vim koj niam koj txiv lawv xav pom koj lub peev xwm los tau ntau lub xyoo lawm, hnub no txog sij hawm koj qhib rau lawv paub thiab lawv pom hais tias lawv tus tub ne yog leej twg. Lub ntiaj teb no yuav tiaj tus, lub neej no yuav tawg paj thiab txi txiv los yeej yog vim muaj koj. Koj yuav tsum nco qab ntsoov hais tias ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no tsuas muaj ib tiam nkaus xwb. Zoo tas ntua txoj kev sib tw kawg nkaus rau zaum no lawm.